Сырдақа саңа оғы хуяны жәндейіға бүгінгі күскай тулығы келемнелегер бастаколығы ұрылығыт саңа туту сударысты онына кетек бизнес біргілілігінен бірейігін итінен ұтылдыға. Тулаги келем сиригер барата без нехлик бар. Бу без нехлик бүгүн юрилер күн тосходо. Бу мен турар сиригер манна огосада тутулан жандияга. Антон бүгүн бастакы олугун уроктура. Нехлик бит сайдга кенги турар. Элба олах келерге манна агыш үстен тахса. Ухай бүгүрлен турар. Антаханан соттар. Хиддере баллар. Төрдүс нөмерде огосадын жете бейин тогуз сыллахы тутулууда. Ол алты он сыллырга бу нехликке бастакы хуян үлөтүн сагалабыта. Тогу 16 сылтан себедесенін үлелер Клара Федотова қара сағылығыттан саңа тұтуыны тұрыр сұбыта. Өркемін әқ бағасын алыра жәт олан әрір. 204-ден мәстелек, 10-өз группалақ бұл саңа десат болар. Проектир офшектар кітті біргіл әләміт бардың үже есетті қаддақ болара, қадда мебіл болара, қанық тәрілкелері, қадда кабинет болары бардың үже чисті бардың біргіл әләміт бұл келді бітке қағып. Бұл хуян тұтуларын олықта оқтыр қырылың мұқандыын үрік кетес біттірі. Ол дейін болу бүйінгі тұллақ күні Ақсыбаққа маңнегу кулатурулар түгенін күргімінен келін ұруйды атылар. Саңа десат тұтулындағыны бүйі өрді өт көтті өт. Беға саңа десат тұтала, беға саңа нүдінің бір ұспатиының елахан заланың бір татын ғалы беға келектеді. Оның үрдіғақ кәскерлер дені болығына манна. Хақа жөні кәлін ұлықсайған тұралар бұл тұймады тұлауыны бар. Детсап тұтылуыта түші бе болы, декеті хилақ, детсап тұтылылан әрір. Енігінен бүгін сағымай үйірілақ күлмет. Сударысты оны кәтек бизнес бергілілі хейті бір екетінен тұтылылар ұхуян 2-19 сылғы қырычанларға аның тілетчірігі. Білетен әтті қабу бір егінің 19 сылғы дері 12 бейек тұтылылар болығына, онтан 5 тұту муниципальный оғыс аттырам, болуқтырам. Әлі Кулесов, Илья Жираев, Сахат Лювенте, Тулагы, Сырдақ.